Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surat Peunyata Aceh Merdeka keu bansa-bansa donya. Kamoe, bansa Aceh Sumatra, ateueh neuduek hak kamoe bak peuteuntèe naseb droe lagèe bansa-bansa laén, dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu, deungon nyoe, kamoe peunyata droe kamoe meurdehka dan lheueh nibak bandum ikatan keukuasaan politik nibak peumeurintah aséng di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe meurdehka dan meudaulat mulai donya nyoe teudong. Keurajeuen Beulanda na kheueh keukuasaan aséng nyang phon that jak cuba jajah kamoe watèe jipeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat bak uroe 26 Maret 1873. Dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyoe ka meutuléh bak ôn phon dalam surat-surat haba donya. Dalam surat haba Inggréh The London Times, uroe 22 April 1873 meutuléh, "Saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peujajahan modern ka tadeungoe teujadi di Pulo India Timu. Saboh armada nyang raya lagèe na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeutalo prang uleh saboh teuntra neugara asai disinan, neugara Aceh. Uleh bansa Aceh ka geuteumeung saboh keumeunangan nyang peunoh that. Musoh Aceh kon ka talo mantong, tapi ka payah plueng bandum." Dalam surat haba Amerika The New York Times bak uroe 6 Mai 1873 meutuléh, "Saboh prang nyang meulabu darah ka teujadi di Aceh. Saboh keurajeuen nyang mat kuasa ateueh Pulo Sumatra rot barô uleh Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureuëng Aceh, dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue hase jih. Seurangan Beulanda nyan ka geubalah lé ureuëng Aceh deungon geusie jih ramé lagèe na. Panglima Beulanda ka geupoh maté, dan teuntra jih ka jiplueng bandum pula pingkui. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet-keubiet talo hanco meudedak." Keujadian nyang luwa biasa nyoe ka meunarék peurhatian donya nyang raya lagèe na. Trok an uleh Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Serikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dong teungoh nyang adé, Proclamation of Impartial Neutrality, dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe. Bak uroe 25 Desember 1873, uroe lahé Nabi Isa, uleh Beulanda ka jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh. Dan deungon nyan, mulai treuk peue nyang uleh majalah Amerika Harper's Magazine ka geuboh nan Prang 100 Thon Masa Nyoe. Saboh prang nyang peujajahan nyang paleng treb dalam seujarah manusia. Nyang dalam prang nyan, siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri nyawöng geuh nibak peutheun trok an watèe bicah Prang Donya Keudua. Lapan droe nibak indatu nyang teken surat peunyata nyoe reubah maté syahid dalam sie prang nyang panyang that nyan bak peutheun keumeurdekaan bansa neugara, bandum sibagoe ahli neugara dan Panglima Syik Angkatan Prang Neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, hana hubungan budaya, hana hubungan ekonomi, dan hana hubungan bumoe deungon awaknyan. Teutapi, lheueh habéh Prang Donya Keudua dan Hindia Beulanda jipeugah ka jibubar, saboh keurajeuen hana bubar meunyoe wilayah jih mantong jipeulara lagèe sot. Nanggroe Aceh hana jipulang keu kamoe Aceh, teutapi ka jibri uleh Beulanda keu Jawa, lamiet jih deungon jimeukomplot ngon peunjajah-peunjajah barat laén di Asia Tenggara nyoe. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, hana hubungan budaya, hana hubungan ekonomi, dan hana hubungan bumoe deungon awaknyan. Watèe hase peunaklokan dan peujajahan Beulanda teutab jipeulara bandum, dan lheueh nyan jibri lagèe pusaka keu bansa Jawa, lagèe meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih han jeuet han akan teudong peujajahan Jawa bak teumpat jidong peujajahan Beulanda. Teutapi peujajahan nyan, boh uleh bansa Beulanda Eropa nyang kulét putéh, atawa uleh bansa Asia Jawa nyang kulét mirah, hana mungken geuteurimong uleh bansa Aceh. menurut hukum internasional dan hukum Syarikat Bangsa-Bangsa, maka wajéb ateueh Belanda supaya jipulang hak daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Belanda hana hak jih bak jijak bri daulat ateueh nanggroe Aceh keu Jawa atawa keu Indonesia, sabab Indonesia nyan na kheueh nan nyang jipeuna-peuna mantong mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bansa Jawa. Mulai donya nyoe teudong, hantom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit meunurot iéleumé bansa-bansa, etnologi, iéleumé basa, filologi, iéleumé asai usui budaya, cultural anthropology, iéleumé seujarah, history, dan iéleumé masyarakat, sosiologi, hana saboh bansa Indonesia nyan di Asia Tenggara nyoe. Nan Indonesia nyan hana laén nibak saboh merek barô. Nan Indonesia nyan hana laén nibak nan saboh merek barô dalam basa gob nyang hana meuhubong sapeue deungon seujarah, basa, budaya, peue lom deungon keupeuntengan kamoe Aceh, Sumatra. Uléh Belanda, merek barô Indonesia nyan jingui sibagoe geunantoe nan Hindia Belanda nyang gob banci nyan. Uléh kawöm kolonialis Jawa pih jiteupeue rayeuk guna dan pura-pura nyan mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tenggara nyoe. Meunyoe peunjajahan Belanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan Jawa nyang trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Belanda nyan pih salah cit. Dalam huköm nasional ka geukheun, ex injuria jus non oritur, hana keuadelan meuasai nibak keujahatan, hana buet beuna jeuet meudong ateueh nan buet salah. Bah that pih meunan, bansa Jawa nyan mantong cit cuba-cuba peudong peunjajahan jih ateueh kamoe Aceh Sumatra. Padahai, bandum nanggroe peunjajahan Eropa lagée Belanda, Perancis, Inggris, Spanyol dan Portugis ka han ék keumah peubuet nyan lé dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon nyoe nyang akhé nyoe, ka meukalon uléh kamoe bansa Aceh, pakriban tanoh pusaka indatu kamoe ka jirampok, jipeurusak, jipeureuloh uléh peunjajah Jawa. Hareuta pusaka bansa kamoe ka jicue, buet hareuta bansa kamoe ka jipeureuloh, peundidikan aneuëk kamoe ka jipeusisat, ureuëng-ureuëng bako kamoe ka jilét nibak nanggroe, bansa kamoe ka jiikat deungon ranté keuzaliman, jipeugasien dan hana jipaduli. Udeb bansa kamoe karab rata-rata cit 34 thon. Pakriban nyoe meunyoe tabandeng deungon ukoran donya nyang 80 thon. Meunyan pih, maken siuroe maken kureueng. Padahai Aceh Sumatra peutamong péng keu jih leubeh nibak 15 miliar dolar Amerika jeueb-jeueb thon nyang bandum jiangkot keudeh u Jawa peukaya droe jih. Kamoe Aceh hana meujak mita-mita paké deungon bansa Jawa nyan. Meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe droe jih, meunyoe awaknyan hana jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe. Mulai uroe nyoe, kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po di rumoh droeneuh. Meunyoe kon meunan, udeb nyoe hana meuguna. Jeuet meupeugét huköm dan atoran droeneuh kon lagée keupeuntengan Jawa. Jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droeneuh nyang kamoe leubeh nibak keumah. Jeuet keu seubab mulia deungon bansa-bansa laén dalam donya, lagée indatu kamoe cit sabe meunan. Paneuk jih, mulia dan meudaulat ateueh tanoh pusaka indatu droe. Peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh keuadelan. Kamoe hana meujak mita-mita paké jak cok nanggroe gob, lagée Jawa jak cok nanggroe kamoe. Nanggroe kamoe ka neubri ulé Allah peunoh deungon hareuta nyang lagée na. Kamoe meukeusut bri bungöng jaroe nyang meumakna keu masyarakat donya, dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadab. Kamoe bri jaroe meusahabat keu bandum bansa dan keu bandum neugara ateueh rhueng donya. Ateueh nan bansa Aceh Sumatra nyang meurdehka dan meudaulat, Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Angkatan Aceh Sumatra Merdeka, Wali Negara Aceh, 4 Desember 1976. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.